Hola niños, les presento a Memo y Lili. Ellos son astronautas y quieren volver a la Tierra. Pero tienen un problema. Su nave se quedó sin batería y para cargarla, ellos necesitan sonidos de palabras. ¿Pero cuáles son los sonidos de las palabras? Todas las cosas que decimos, como mano, pulpo, flores, casa, son palabras. Y nosotros podemos separar las palabras en partes más pequeñas llamadas sonidos. Por ejemplo, s, o, l, sol, l, u, n, a, luna. M, a, r, t, e. Marte. Ahora que ya lo aprendiste, ayudemos a nuestros amigos. ¿Cuántos sonidos tiene mesa? M, e, s, a. 4. Muy bien. ¿Cuántos sonidos tiene silla? S, i, y, a. 4. Correcto. La batería de la nave se cargó un poco. ¿Cuántos sonidos tiene limón? L, I, M, O, N. 5. Muy bien. ¿Cuántos sonidos tiene pluma? P, L, U, M, A. 5. Excelente. ¿Cuántos sonidos tiene sandía? S, A, N, D, I, A. 6. Muy bien. Y la batería de la nave se cargó un poco más. ¿Cuántos sonidos tiene el lagarto? L, A, G, A, R, T, O. 7. Muy bien. ¿Cuántos sonidos tiene mariposa? M, A, R, I, P, O, S, A. 8. Excelente. Ahora la batería de la nave está completamente cargada. Y nuestros amigos podrán volver a la Tierra.